Bahai tini salo bahai sakade. Lukurok je sai khna de. Chwng to belai kheno hambai maro, tamni hwnkhe chini lukurokno tei norok media rokno bo hambai. Chwng thangnai 12 tarik ni election ni dino bo ang mokok no samani tongo. Chwng 17 tarik ni salo chwng baji painani hwnkhe duita dogano chwng sai tongkha hinwi samani. O kok tini phainang phaikha. Haiphano chwng je asa khlaimani, chwng 19 ta hoite 20 ta o chwng government chwng front khlainai hinwi samani, tini chwng abo par wngwi 24 ta o chwng tini government front khlainani thang tongo. Aboni bagwi ang sanani muchungo chini amchaini joto lukurokno, sara Tripura ni lukurokno, tamni hinba kebo kunu jaga violence rok ta khlai thun, keboni kunu khoti rok ta khlai thun, tangkhe chwng dopha bai dopha, chwng tini dopha kaisani bisingo se chwng bai chwng abo hai wng tongkha, abo belai kheno chayangnai. Boni bagwi no kok kwcharnai chini dopha rok teibo thansa wng thun, jara lama koroi tongnai BJP chini borok rok jonojati musa khlainai rokno bo chwng koboknai, Bijoy Utsav khlaimani sal rogo chwng koboknai, tani gai phaithun kiphili kha kiphili taisa phaithun chini bwskang 2028 ni chini jeta Bidhan Sabha nirbachon o chini Maharaj no chwng teibo phan kwplai khai, phan kwbang khlaiwi Maharaj no Chief Minister nani o lokho se chini, aboni bagwi no chwng tini belai kheno chini oro bwrwi cherai rok no nugwi no mano, belai kheno kha srang laijak, kha tongthok laijak, chini bobisot ni chini Tiprasa ni future salsa de Maharaj ni bisingtwi hamno hinwi ba Maharaj ni bisingtwi chini dopha rok phiyokjak sinai hinwi chini lukurok tongthok lai tongo. Aswkno hambai. Hwnkhe rangchakni takhuk tei bukhuk norok khwnai mankha na, tini oro vote paiwi tongthok phano kebo bulai toklai o jaga kwrwi, abo srai srai khe chwng chini khoroksa borom gwnang, Tipra Mothani borom gwnang, bini khuktwi chwng khwnai mankha. Oro tini tongthok phano, mwsalai phano, phiyaba violence wngnani bagwi kunu tamhnai Nisito oro walai solai tini wnglak, just tamni hinkhe bubagra tini kwplai wngmani bagwi, o jagani candidate kwplai wngmani bagwi borok tongtholainai tei mwsalainai tei belai kheno bagurum bagra khai borok tongtholainai. Hwnkhe phaidi norok chwng bai kwrwngwi tongdi, je payasak chwng tabuk teibo norokno mangpili phunukmung phaisingo chwng thalainai. Rangchakni takhuk tei bukhuk phaidi chwng tei masa chini takhuk bai Tipra Mothani takhuk bai chwng kok salai nailainai. Bobo twibo tak phaijak belai kheno ari yango rong rok siljak tei pa pa. Ari chwng chini ata okrani bisingtwi chwng khwnalainai. Dakoto bahai mo tong sakare. Belai hambai ma rwo norokno chini media rokno chini o tini o tini chini Tipra Motha jirimani bisingtwi norokno cover khaima bagwi. Hingkai tei tamo san swngnai sal sadi ano, tamo swngnai sani. Hwnkhe tini to Tipra Motha jitikha na. Phiyaba oboni 2-3 mas swkang Minister Bikash Debbarma samani. Jokhon te tinini salo 28 ta ni bising 28 ta no twlangnani samani. Phiyaba tini omo hai montri no nwng sadharanto kaisa jonogon wngwi tamo sana muchung? Chwng obo hai rokno chwng sesi selengo. Naidi chini hani bagwi, chini hani bagwi, joto Tiprasani bagwi abo khorang tesai tongo. Chwng thiyasakni bagwi chini Tipra Motha gusok tongnai chini raja loge chwng thiyasak tongnai. Hambai. Hwnkhe tei kaisa baksa tabuk chini Tiprasarok Bubagrani kokno khwnaya tongkho, tei thansani lamano saimaya tongkho. Omo hai Tiprasa lukurokno nwng tam kok kwchana muchung? Belai no hambai nwng abo swngmani bagwi. Obo twrwk twrwk ahaino kwmai thanai. Aste aste tini bo, tini o je thanai phano tini kiphil phaibaikha. Bubagrani loge tini obo hai, tini Bubagrani je strong chidi man bagwi, tini chini bwskango phai bachai phaikha. Belai hambai. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha.